Bapa keadaanmu. Hanya Kristus takkan pernah jauh darimu. Dia selalu pedulikan kamu. Berseru memanggil nama-Nya. Berdoa, Dia akan segera menghampiri dirimu. Percaya, Dia tak jauh darimu. Dia hanya sejauh doa. Berseru memanggil nama-Nya. Berdoa, Dia akan segera menghampiri dirimu. Percaya, Dia tak jauh darimu. Dia hanya sejauh doa. Dia hanya sejauh doa. Dia hanya sejauh doa. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka, arah kebaktin enda ate Dibata nuduhken maka Ia temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegeh ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadap man Tuhan si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 20 ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Jesus Kristus, si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu. Eruk pintun jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 270, ayat 1 ras ayat 3. Kita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben nggeluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas ketertekanen ras kebiaren nari, dingen teguhNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man bandu, Tuhan, Kam kap inganku cicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku perkesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa. Sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 3, ayat 1 seh ayat 1 ras 3. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me ingan nuriken isi pusuh ukur man Tuhan. Mari dage sibaba kearun ateta ku lebe-lebe Tuhan arah pertotonta. Pertoton e me ingan ngarihken sura-sura geluh man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita, rikut pe kerina jelma si jadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Mari dage sipepaguhi pertotonta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 176 ayat 1 ras ayat si peteluken. pertotonta. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sebab Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen sikataken bujur man Dibata alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta 423 ayat 1 ras ayat si peduaken. Jadi ogenta si pemena ibuat i bas Lukas 18 ayat 1 seh 8. I jenda kuogeken, mari ras-ras kita megikenca. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage guna ngajari ajar-ajar, gelah ia ertoto rusur, maka ola peltep pengarapenna. Ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu si enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi akim e, janah nina, "Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku." Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, "Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku." Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegindu Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi, mindo penampat man bandu? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetiNa kalak si erkiniteken i doni enda?" Si barendam pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna megiken Kata Dibata ras kita ertoto, toto kita. Terpuji gelarNdu Tuhan Dibata Bapa kami, Kam si ngarak-arak perdalinen geluh kami, seh minggu si badia enda, maka tedeh ate kami tole KataNdu, gelah jadi gegeh guna pertendin kami. E maka ngerana kami dur pustakaNdu si badia, pake serayanNdu nehken KataNdu. Kami enggo sikap megikenca, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbah minggunta bagi si niaturken gerejanta, ibuat i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. I bas bahasa Indonesia, 1 Tawarikh 17 ayat 16 sampai 27. Ogeken kami isina katana bagenda. Kenca bage, lawes Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu. O Tuhan Dibata, Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? Itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku suruh-suruhenNdu. Peraturenndu dingen sura-suraNdu kap erbahanca si e kerina man bangku, janah encidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam, gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban seseri ras Israel, si ipulahindu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsandu jine arah perbahanen si mbelin ras si mejin si ilakokenndu man bana. Mahanca i japa pe kam terberita i belang-belang doni enda. Ipulahindu bangsandu i Mesir nari, jenari ipelawesndu bangsa-bangsa si deban si sanga bangsandu reh nciatisa. Enggo ibahanndu Israel jadi bangsandu seh rasa lalap, janah Kam, Tuhan, jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kesusurenku. Janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinursurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenNdu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku baNdu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, minggu enda i bas kalender gerejanta igelari Minggu Rogate, e me Minggu Ertoto. Minggu Ertoto i jenda sehubungen ras wari Minggu menuju wari Kamis kari kita merayaken kenangkihen Tuhan Jesus. Jadi, lit masa Senin, Selasa, Rabu sebagai waktu untuk berdoa sebelum Yesus nangkih ku surga nadingken ajar-ajarNa, enda me salah sada perayaan Minggu Rogate, Minggu Ertoto i tengah-tengah gerejanta. E maka, perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, Kata Dibata, tema si iaturken gerejanta nina, "Ertoto ngataken bujur man Dibata." Ngataken bujur man Dibata lanai bo sada hal si asing man banta. Persoalenna, katawari kita ngataken bujur man Dibata. Biasana kita ngataken bujur man Dibata, tupung seh sura-suranta, tupung jadi bagi ukurta, tupung lit rejeki, kesehaten, mejuah-juah, anak-anak terajarken, kesehaten, malem i bas pinakit nari, rusur kita ngataken bujur man Dibata. Tapi jarang nge kalak ngatakensa, "Bujur Tuhan, perbeben si mberat enda bereNdu man bangku, la man kalak si deban," ninta, jarang. Bage pe, tentu kita kerina pernah ertoto, "Tuhan, sampati kal aku," ninta. Katawari dage kita ertoto, "Tuhan, sampati aku." Biasana, "Sampati aku, Tuhan," ninta, tupung reh perbeben si mberat, tupung reh sakit penakit, tupung kita itadingken kekelengenta si enggo leben ngadap ku Tuhan, tupung reh perbeben si mberat e, "Sampati aku, Tuhan," ninta. Jarang ka nge si begi lit kalak ngaloken rejeki, "Tuhan, sampati kal aku ngkerikensa," nina. Jarang ka nge, sebab la pe sampatindu Tuhan, aku pe beluh adi banci tambahi tole, mon bage ninta. Jadi, adi bage denga tingkat kedewasaan kita ertoto, andingenna, tupung kam, kita, litlah ningen temanta, ingetna kita, tupung lit kesusahenna. Asal mberat perbebenna, asal enggo keri senna, teleponina kita. Jadi kita pe enggo siangka, asal si anu reh, gua pe minjam kang tene ateta bage. Jadi, adi lit jelma si bagenda rupa, ingetna kita tupung perluna ngenca, biasana kita pe lo merhatsa kal erteman, sebab sanga susahna e ngenca ingetna kita. Terlebih apai ka, adi minjam ningen meteruk kal ukurna mindo man banta, Tapi adi singetken utangna rawana ka reh, maka lit kuan-kuan nina, adi kuan-kuan ido, metinggel. Adi kuan-kuan utang, enggo salih jadi pasak. Adi lit jelma si bage, tentu la kita merhat erteman ras ia. E maka siulihken man banta. Adi kita reh ndahi Dibata terjeng perlunta ngenca. Adi kita mindo isampati Tuhan, tupung berat perbebenta ngenca. Kira-kira merhat nge Dibata erteman ras kita ntah lang? Adi kita pe manusia labo merhat erteman ras kalak si deban si nginget kita tupung susahna ngenca, Dibata pe labo atena ngena adi kita reh ndahi Ia tupung lit perlunta ngenca. Enda jadi penting perpulungen si kelengi Tuhan, ogenta enda ndai bahan khotbah, pengataken bujur Raja Daud. Daud mengucap syukur kepada Tuhan atas segala kebaikan Tuhan yang dia terima dalam hidupnya. Kai nina ndai? Iingetkenna ka mulihi uga keleng ate Tuhan Dibata. Itandaindu ise aku, Tuhan. Itandaindu ise keluargaku, nina, mengingatkan masa lalunya. Daud enda anak si nguda arah si Isai. Lit ia waluh ersenina. Tupung itulak Dibata Saul jadi raja, nina man Nabi Samuel, "To kam lawes ku rumah Isai, kutuduhken kari anakna guna iurasi kam salumina gelah ia pagi jadi raja." E maka lit pitu senina Daud, mbestang-mbestang dagingna kerinana, Samuel pe enggo milihi rupa, si e enda kal nge sura-sura Dibata si ganteng si mbestang e. Tapi mentas kerina pitu, sada pe lang nina Dibata. E maka nungkun Samuel, "Lit denga anakndu si deban?" "Lit, si nguda, tapi sangana ermakan i mbal-mbal." Jadi Daud enda situhuna anak si nguda yang sebenarnya sedikit tidak terlalu diperhitungken. Sebab adi sioge turi-turinna, senina-senina Daud enda, prajurit-prajurit pilihan Raja Saul. Jadi i bas keluarga kira-kira adi tupung pulung je keluarga, anak-anak e lit si Kopassus, lit si marinir, tapi si nguda e, e me permakan biri-biri. Daud mengingat kembali masa lalunya bahwa dia berasal dari keluarga yang tidak terlalu diperhitungkan. Lebih dari itu, di antara saudaranya, dia pula yang tidak terlalu diperhitungkan oleh keluarga. Tapi Daud dari seorang penggembala domba bapanya Isai, dipilih Tuhan, diangkat Tuhan menjadi raja atas bangsa Israel. E maka bahan khotbahta ndai, Daud mengingat masa lalunya, uga Dibata milih ia jadi raja, nai kai kal pe labo aku, Tuhan. E maka ingetna ka pe mulihi sejarah bangsa Israel dari perbudakan ipulahi Dibata jadi sada bangsa si mbelin. Persoalenna perpulungen si kelengi Tuhan Dibata. Pengataken bujur Daud, rasa syukur Daud kepada Tuhan ini latar belakangnya, nderbih sehari sebelumnya, ngerana-ngerana Daud ras Nabi Natan sebagai penasihat spiritualnya nina, "Aku ringan i istana si megah alu kayu aras si mejile. Tapi Dibata lit i bas kemah-kemah ngenca." Jadi bahan khotbahta enda rangkaian peristiwa sehubungen ras 2 minggu si lewat kita Minggu Jubilate, Daud memindahkan tabut perjanjian dari Kiryat Jearim ku Jerusalem. E maka untuk sementara masih dalam bentuk kemah. E maka la malem ate Daud. "Aku di istana, tapi Tuhan hanya di kemah saja. La metunggung, karena aku hanya manusia, tapi Tuhan." Sebab tabut perjanjian e simbol kehadiran Dibata i tengah-tengah bangsa Israel. E maka nina Daud man Nabi Natan, "Sura-surangku min majekken sada rumah pertoton man Tuhan Dibata." Minter ialoi Nabi Natan nina, "Dibata kap ras kam, jadilah sura-surandu bage." Tapi bernina ngerana Dibata man Nabi Natan. Nina, "Labo Daud si majakken rumah pertoton e, tapi kesusurenna me pagi si mpajekkensa." E maka erpagi-pagi reh ka Natan ngatakensa, "Mulihken man Daud, la surung Daud, labo kam majekkensa, tapi anakndu me pagi si ipilih Dibata." Bage me kurang lebih latar belakang pertoton pengataken bujur Daud enda. Dengan kata lain, doa ucapan syukur Daud ini sebenarnya dilatarbelakangi labo erkiteken seh sura-surana, tapi justru sura-surana itulak Dibata. Labo situhuna itulak Dibata, tapi la iandalankensa kesusurenna me pagi. Jadi, sada hal si luar biasa bahwa ucapan syukur Daud itu lahir dari sebuah doa yang tidak dijawab Tuhan, ya, tapi Tuhan alihkan bahwa yang diminta Daud itu akan terkabul pada anaknya Salomo, sebab anakna Salomo me pagi si majekken rumah pertoton e. Persoalenna, sanggupkah kita mengucap syukur kepada Tuhan, mengingat segala kebaikan Tuhan, justru pada saat doa kita tidak dijawab oleh Tuhan? Itu yang sulit yang dikerjakan oleh Daud dalam khotbah kita hari ini. Perpulungen si kelengi Tuhan Dibata, kita mau belajar. Daud punya rencana membangun Bait Allah. Dia memikirkan peribadahan bangsa Israel di dunia. Tapi Tuhan memikirkan bukan hanya bangsa Israel, tapi Tuhan memikirkan segala bangsa. Ketika Daud memikirkan ibadah Israel, Tuhan memikirkan bahwa segala bangsa akan beribadah kepada Tuhan. Engkai maka bage? Sebab i bas ayat sebelumna nina Dibata, lit i je terselip nubuatan kerna kerehen Yesus jadi Mesias. Sebab kai? I bas ayat 12 nina, "Kuangkat pagi kesusurenndu jadi raja si rasa lalap, raja yang kekal." Kita tahu bahwa Salomo tidaklah kekal kerajaannya. Salomo bukan raja si rasa lalap. Janah lit i je tersurat nina, "Kulebuh ia pagi anakku, janah aku me bapana. Akulah menjadi bapana dan dia anakku." Janah enda igenepi i bas padan si mbaru. Tupung Tuhan Yesus iperidiken talang me surga, nusur me nderpati i babo Tuhan Yesus, sora surga nari ngatakensa, "Enda me anakku si kukelengi, begikenlah ia. Inilah anakku yang kukasihi, dengarkanlah dia." Jadi, ada nubuatan tentang kedatangan Mesias i bas janji si ibereken Dibata man Daud ras kesusurenna. Jadi, apa yang bisa kita pelajari bahwa apa yang kita pikirkan bukan Tuhan pikirkan, apa yang kita rencanakan bukan itu yang Tuhan rencanakan. Seringkali doa-doa kita, rencana kita, semua itu sebatas sesuatu yang sementara, tapi Tuhan mempersiapkan sesuatu yang jauh lebih besar dari apa yang bisa kita pikirkan. E maka, kalau Daud saja ditolak doanya, dia bisa mengucap syukur kepada Tuhan. Bagaimana dengan kita? Kalau dalam kitab Mazmur dikatakan Daud ini adalah seorang penyembah Tuhan, tujuh kali satu hari Daud berdoa kepada Tuhan. Kalau dalam Perjanjian Baru dikatakan Daud adalah seorang yang berkenan di hati Tuhan. Tapi yang perlu kita pelajari, orang yang dekat dengan Tuhan tidak ada jaminan doanya selalu dikabulkan oleh Tuhan. Termasuk Tuhan Yesus sebagai Anak Allah sendiri di Getsemane malam sebelum dia ditangkap. "Bapa, kalau bisa, lalukanlah cawan penderitaan ini, tapi bukan kehendakku, kehendakmulah yang terjadi." Tuhan Yesus sendiri pun ada doanya yang tidak dijawab oleh Bapa yang di surga. Lalu bagaimana dengan kita? Bukankah doa-doa kita seringkali bersifat egois? Doa-doa kita itu bersifat keluarga, bersifat kepentingan pribadi kita. Kita sering mendoakan diri kita, kesehatan kita, anak kita, orang tua kita. Bukanlah sesuatu yang salah, tapi Tidaklah dewasa jikalau kita bertahun-tahun jadi orang Kristen hanya berdoa hanya untuk diri kita sendiri. Terlebih-lebih zaman si genduari, masa-masa pandemi COVID-19, kita diharapkan sekali banyak saling mendoakan. Mendoakan diri kita, keluarga kita, tapi jangan lupa, sitotoken pemerintahta ngaturken bangsa negara enda. Kita juga mendoakan semua orang yang terkena imbas COVID-19, apakah yang berduka cita supaya mereka bisa dihiburkan. Kita juga perlu mendoakan mereka yang bekerja untuk kebutuhan-kebutuhan kita. Ada orang yang siang malam bekerja supaya kebutuhan pokok kita dalam masa krisis ini harus tetap bisa terpenuhi. Ada orang-orang yang bekerja siang malam di rumah sakit. Semuanya itu perlu kita doakan. Yang membuat kita jenuh dan bosan karena kita hanya berdoa untuk diri kita sendiri. Perpulungen si kelengi Tuhan Dibata. Erlajar kita dari bahan khotbah kita, Daud tidak menjadi kecewa kepada Tuhan walaupun dia tidak diizinkan membangun bait Allah itu sendiri. Kenapa? Adi sioge bahan khotbahta ndai, "Ise kin aku enda, Tuhan? Keleng kel atendu aku, ibahanndu aku jadi raja bangsa Israel. Bangsa enda pe mbarenda labo kai-kai pe, bangsa si nibudak i kuta negeri kalak i Mesir." Dengan kata lain, doa Daud berfokus kepada apa yang telah dia terima, bukan apa yang belum atau tidak dia terima. Fokus Daud di dalam berdoa adalah apa yang dia sudah miliki, bukan apa yang dia tidak miliki. Daud berfokus kepada kebaikan Tuhan yang sudah dia terima, bukan jawaban doanya yang tidak dia terima. Si erbahanca la kita ngasup ngataken bujur man Dibata, sura-suranta ndai ngenca ateta jadi. Padahal Tuhan punya rencana yang lebih besar, seperti Daud. Daud punya rencana di dunia, Tuhan punya rencana sampai ke surga. Daud punya rencana yang terbatas untuk bangsa Israel, Tuhan mempersiapkan keselamatan bagi segala bangsa melalui Kristus. Kekecewaan kita karena kita hanya ingin keinginan kita, permintaan kita dikabulkan, bukan keinginan Tuhan yang jadi dalam hidup kita. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, bahan ogenta, bahan ogen arah kitab Lukas, seorang hakim si la erkemalangen man Dibata, la lit keleng atena pe man manusia, janah lit sada diberu balu-balu si la lit si membela memperjuangken hakna. Tapi dia selalu mendesak hakim itu, "Sampati aku, Tuhan, sampati aku, Tuhan, Tuan, sampati aku, Tuan," nina. Lalu nina hakim e, "La kal gia aku erkemalangen man Dibata, la kal gia ise pe ateku mekuah man manusia, tapi perempuan enda, diberu balu-balu enda enggo cukup mengganggu ketenanganku, ketenangan pribadiku. E maka kusampati sajalah kasusna e gelah ola nggejeki aku." Ini bukan sebuah perbandingan yang sejajar bahwa Tuhan juga mendengarkan doa kita karena supaya kita tidak mengganggunya. La bage. Jadi, anding-andingen tentang hakim si la bujur enda ini adalah sesuatu perbandingan yang bersifat terbalik. Kalau manusia saja pun mau mendengarkan permintaan orang lain hanya karena seseorang yang meminta itu terus bertekun meminta-meminta, dia menjawab permintaan diberu balu-balu e bukan karena dia takut akan Tuhan, tapi gelah tenang ia nggeluh. Nina Tuhan Jesus, "Terlebih Bapandu si ni Surga, si dem alu keleng ate, tentu ibegina pertotonndu." Bahwa perbandingan di sini, hakim dan Tuhan, adalah perbandingan yang terbalik. Kalau manusia saja bisa luluh hatinya demi ketenangan pribadinya, apalagi Tuhan yang tidak pernah terganggu dengan doa kita. Justru Tuhan lebih rindu kita berdoa daripada kita sendiri rindu berdoa kepada Tuhan. Kata kunci arah kitab ogenta, jangan pernah bosan, jangan pernah lelah untuk berdoa kepada Tuhan. Ula medu, ula leja. Kai si enggo totokenndu? Mungkin ninta, enggo bosan ertoto, totoken pe la jadi. Ingat bahwa Abraham 25 tahun menanti janji anak laki-laki yang diberikan Tuhan kepada Abraham. Yusuf yang ketika masih muda diberikan mimpi menjadi pemimpin atas keluarganya, puluhan tahun sampai dia menjadi dewasa, baru dia bisa melihat rencana Tuhan ketika dia diangkat menjadi wakil Firaun di Mesir. Musa memimpin bangsa Israel. Dia merasa dia sudah saatnya memimpin ketika umur 40 tahun, membunuh orang Mesir untuk membebaskan bangsanya Israel. Tapi justru dia menjadi buronan 40 tahun di padang Midian. Ketika dia tidak punya lagi ada rencana hidupnya, di situ umur 80 tahun, dia dipanggil Tuhan kembali untuk memimpin bangsa Israel. Jadi jangan pernah bosan, jangan pernah jemu. Apa yang kita doakan, jangan pernah katakan Tuhan tidak dengar. Tidak ada doa yang tidak didengar oleh Tuhan. Hanya jawabannya semuanya adalah pada waktunya Tuhan. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, minggu enda minggu Rogate, bahwa minggu yang mengingatkan kita kembali berdoa, ertoto dalam liturgi gereja bagi ningen kami ndai, mengingatkan kita bahwa hari Kamis kita akan merayakan kenaikan Tuhan Yesus. Dan ada masa-masa berdoa sebelum Yesus naik ke surga yang dilakukan oleh murid-murid. Bage pe kenca Yesus nangkih ku surga, ada 10 hari berdoa murid-murid sebelum hari Pentakosta nusurna Kesah Si Badia. Janah kita secara gereja GBKP mulai hari Kamis 10 hari berdoa, bagi biasana, 3 wari kita ertoto erbahan kebaktin i rumahta masing-masing, janah sada minggu kita erbahan pekan doa bagi si niaturken gerejanta. Jadi, Minggu Rogate ini benar-benar mempersiapkan kita untuk semakin lebih banyak belajar berdoa guna mpegegehi kinitekenta menghadapi segala situasi. Ingatlah bahwa tidak ada jawaban doa yang ditolak oleh Tuhan. Walaupun Daud merasa doanya ditolak, sebenarnya bukan ditolak, tapi adalah sebuah pengalihan ke rencana Tuhan yang jauh lebih besar. Tuhan si masu-masu katana man banta, janah bagi semalna itutup kami khotbah enda alu sada puisi. Selamat Minggu Rogate, Minggu berdoa. Doa bukan sekedar untaian kata-kata. Doa adalah ruangan di mana Tuhan sudah dari tadi menunggu kita. Doa adalah jembatan yang menghubungkan dunia dengan surga. Doa adalah jembatan yang menghubungkan para pendosa dengan Yang Maha Kuasa. Doa menghubungkan manusia yang rapuh dengan Allah yang Maha Tangguh. Doa adalah membangun komunikasi kepada Bapa yang baik hati, bukan memberi informasi. Karena sebelum mulut bicara, Dia sudah tahu segala isi hati. Itu makanya doa tak perlu didokumentasi jika niat hanya untuk selfie-selfie. Doa adalah membangun relasi dengan Sang Ilahi, bukan sekedar relaksasi dari kejenuhan rutinitas duniawi. Seperti pil ekstasi yang bikin happy, tapi merusak sel-sel otak kanan, otak kiri. Doa tanpa konsentrasi membuat kita berhalusinasi. Pikiran terbang ke sana kemari, ketika berdoa pun jadi tertidur dan bermimpi. Begitu bangun, terkejut seperti kena gempa bumi. Doa juga bukan supermarket atau plaza. Apa yang kita minta pasti tersedia. Doa bukan supaya Tuhan melakukan apa yang kita mau, tapi supaya kita melakukan apa yang Tuhan mau. Doa bukan supaya Dia bersedia melakukan rencana kita, tapi supaya kitalah yang bersedia melakukan rencana-Nya. Doa juga bukan konfirmasi karena Tuhan tidak tuli. Doa itu transformasi, mengubah pendoa semakin menyatu dengan Sang Ilahi. Seperti tomat dan sambal terasi. Kalau sudah menyatu, walau dengan sepiring nasi, pengen tambah lagi dan lagi. Jadikanlah doa untuk rohani seperti nasi untuk jasmani yang kita perlukan sebagai energi tiap hari. Ketika doamu dijawab ya, nyanyikanlah haleluya. Ketika doamu dijawab tunggu, bilang, "God, I love you." Ketika doamu dijawab tidak, jangan menangis apalagi berteriak. Diamlah dan dengar Tuhan berbisik. "Nak, rencanamu aku rombak demi yang terbaik yang akan tampak." Amin, ras kita ertoto. Terpuji gelarNdu Tuhan Dibata, Bapa kami, minggu enda minggu Rogate ngajari kami, tetap ngasup ngataken bujur man Tuhan Dibata i bas kerina kecibal geluh kami. Desken Daud si tetap ngasup ngataken bujur man Dibata, amin pe la seh sura-surana, ajari kami, maka gelah ertoto e labo sura-sura kami si jadi, tapi sura-sura Tuhan kap si jadi i bas geluh kami. Desken pertoton Tuhan Jesus, labo peratenku Bapa, peratenNdulah si jadi. PegegehiNdu kami, gelah jadi bagi pertoton Tuhan e, pe pertoton kami kerinana, sura-suraNdu jadi i bas kegeluhen kami, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari siakuken kinitekenta rikutken pengakun kiniteken kalak Kristen belang-belang doni i bas kerina paksa ninta ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata kerna palas persembahenta nina, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras deleng Sion, si enteguh la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa genduari nari seh rasa lalap." Tupung sipepulung persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-enden 354 ayat 1, seh dung persembahenta. Genduari seh paksana ertoto kita guna persembahen bage pe doa syafaat, ertoto kita. Terpuji gelarNdu, Tuhan Dibata kami, ngataken bujur kami man baNdu, maka i bas kerina dampar geluh kami, ibereken Kam denga pasu-pasuNdu, maka ngasup kami ngataken bujur arah kerina si lit i bas kami. I bas situasi sulit si genduari pe pasu-pasu gerejaNdu, gelah tetap banci ngasup nehken kekelengen, nehken Kata Dibata, bage pe nehken penampat asa ngasup gegeh gereja, nandangi kerina perpulungenNdu i bas ngalaken kerina situasi si mungkin la bagi ukur kami kerinana. Bage pe ertoto kami, erkelangken KataNdu pengasup kami tetap ngasup ertoto ngataken bujur man Dibata, labo nginget-nginget kai si la jadi sura-sura kami, tapi nginget kerina keleng ateNdu si enggo leben aloken kami. Ertoto pe kami tetap, adi lit wari enda Bapa perpulungenNdu si sakit mekuah kel ateNdu, angkatken Kam sakit penakitna. Adi lit i bas baban nggeluh si mberat, Kam si mpenahangisa, si lit i bas gelapen baba ku terangNdu. Adi lit si kekurangen, cukupi keperlun geluhna. Adi lit serate ceda pe, Kam si ngapulisa. Alu bage kai pe kecibal geluh kami, Kam Tuhan Dibata penalemen kami. Aloken Kam doa syafaat ras persembahen kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kelang pertoton kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari sisehken perpadanenta man Tuhan Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku, Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man Tuhan, Tuhan kap penggurunku, i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kam ertoto man Dibata, sebab sialoken kap kai si pindo kita arah pertotonta. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita arah Kitab Ende-enden 202 ayat 1 ras si peteluken. Ertoto kita radu ras pertoton si niajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i dur Tuhan Dibata nari. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton, Dibata ndengkehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu i dur Tuhan Dibata. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta, megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ya, mari kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur pendas kami man baNdu, Bapa, i ja kebaktin kami enggo erdalan alu mehuli. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerina si mbuat bagin, pasu-pasuNdu Bapa, bereNdu pemeteh kepentaren, gelah i bas paksana pe pagi Bapa, ngasupna ia ndahiken dahinNdu. Bage pe ngawan perpulungen i rumah enda pe, pasu-pasuNdu Bapa, gelah ia pe mbuat bagin kebaktin i rumah saja. Bujur Bapa, kami endesken i bas AnakNdu, Tuhan kami Kristus, Juruselamat kami manusia. Amin. Selamat Minggu Rogate, Minggu